Etia aji moi khan la para khobor tu hoile janai di ase. Video shuru na kura agete apna la doubts ekta clarify kuri dile mon ase. Bishi manu para niche te comment section te likhi na thakishe ki etu moikhan Nagaland la government servants khan tu hoile poisa napai na ase, ki hoishe etu moi para jani ase na nai koina. Etu la opor te official update eku nai. Hoile bi moi para jania tak moi laga bhabana hisab te tu hoile etu 31st of March to 1st of April tu apna para jani ase financial year thake. To etu para bi late hua hobo pare. Etu tu ekta reason ase. Nahole moikhan Nagaland state tu deficit te ase, moi koi dishe etu la opor te bi. To etu khan laga reason hobole pare ase. Hoile bi alag reason tu ki ase najane. Poila ek mohina age te etu kunba media houses khan para finance department khan logote hudia time te tu takhan para koishe etu sob takhan para di dishe. Hoile bi apni laga respective department te para hi hobo eneka kola tu dikhibole pare ase. Etu karne apna la head of the department logote hudi sabi apna la department ke poisa kile pa nai. Nahole apna bishi deri hoi ase, problem thaki ase, aru apna department te bi aha nai hoile apna association thaki ase hoile kiba ena employee la thaki ase hoile apna etu put up kuri kena hudi bole pare ase government khan logote ki apna salary tu kile napai. To koa nishina exactly reason tu ki ase kobo na pare. Update aise koile moi apna ke jaldi hi koi dibo, hoile bi etia tak tu etu hi kobole pare ase koa apna ke tu bi janai di ase. First te ase, etu tu hoile bishi important hoi jaise, kile mane aji kali moikhan Nagaland jabo koile bi aro notun SOP tu hoile olaise, etu la opor te moi detail para koi dishe, kunba manu sai nai koile previous laga apni videos khan check kuribole pare ase. Hoile bi etia moi kobole thake tu hoile, jodi apni train para jabole ase koile, moikhan Nagaland jabole hoile bi, Nagaland para alag te jabole hoile bi, apni corona negative test kura laga certificate tu hoile lage na nai. Yate railway laga board chairman Sunit Sharma para koi ase ki etu apni train te berabole karne negative test kura laga certificate tu hoile nalage. Hoile bi takhan para recently etu COVID-19 laga issue kura laga protocols etu hi apni follow kuribole lage koa tu dikhi ase. Aro etu flight laga tu hoile etia tak report aha nai, hoile bi etu bi aha nai ki flight te bera time te apni etu lage koina etu bi aha nai, etu para etia tak tu hoile eku nathakibo wala moi laga bhabana tu. Hoile bi apni khan inquiry kuri sabo pare, apni flight ticket book kura time te huda hudi kuribole bishi important ase. Hoile bi Nagaland ja time te nahole Nagaland punji kena Dimapur laga airport te ki hobole ase, quarantine te ki kuribole ase, etu sob tu moi detail para apni khan ke koi dishe. Aro next ase, Patna te ekta government hospital te para etu manu muria la tu hoile mistake kura tu dikhi ase. Yani kun etu bemar hoina thaki ase, utu manu laga nam tu muria manu ase koina, namuria wala laga khandan ke hi jai kena alag manu muria laga body tu hoile jana dina ase koa tu dikhibole pari ase. Etu tu koa nishina ekta tu obvious ase ki bishi doctors khan, nurses tate hospital te kam kura khan bi dimag gorom hoi ase, tahan bi naghumai kena din rat kam kuri ase. Hoile bi bishi hushar kuribole important ase. Aro doctors khan, nurses khan, nahole kun khan etu hospital te kam kuri ase, moi la request ekta ase, apni khan naghumai kena, nabohi na, eman dukh kurina kam kuri ase. Aro olop kam kuria para, nahole ekta mistake kuria para, apni la nam budnam hoi jai. Etu karne apni khan hodai prarthana kuri kena kam kuribole tu bishi important ase koa tu apni khan ke tu bi request kuri ase. Aro next ase, koa nishina Maharashtra te tu hoile corona la bemar tu hoile bishi bishi hoina aha karne class 10 aro class 12 laga board exam etu bi etu tahan postpone kuri dishe koa tu dikhibole pari ase. Aro the next ase, etu tu hoile moikhan sob manu para jane ase, kunba baba ama khan najane thakibo pare, hoile bi Brazil te Christ the Redeemer koina thaki ase. Etu laga statue tu dunia te kiman Jesus laga statue ase, etu khan sob majo te para utu hi dangor lamba ekta statue thakishe. Hoile bi etia bi aro Brazil para ekta notun Christ the Protector koina bana la tu dikhi ase. Poila laga Christ the Redeemer para bi etu sobse etia dangor hobole ase koa tu dikhi ase. Etu tu hoile 140 feet ase ena koa la tu dikhibole pari ase. Aro dunia laga sobse Jesus statue majo te tallest hobole ase koa tu dikhibole pari ase. Etu tu hoile ekta Encantado city te ase Brazil te koa tu apni khan knowledge karne koi di ase. Aro etu la main goal, etu la project laga maksad tu hoile etu faith encourage kuribole karne dunia manu khan ke aro tourist bishi etu la city te attract kuri dibole karne ase koa tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro ekta bishi special tu hoile Jesus laga chest te etu glass laga window banabo koa ase, kuntu te para lift te para etu tourist khan jabo pari ase aro tate para views khan sabole paribo koa tu dikhibole pari ase. Aro the next ase, etu tu hoile bishi disgusting laga ekta ase, bishi hunibole bi bishi bia ase, aro manu khan tu hoile poisa pabole karne ki kam kure kobole hi napare laga tu dikhibole pari ase. Maharashtra laga police khan para etu mattress bana laga bisna, ki kobo, Nagamese para ki kobo, mattress khan tu hoile bisna bijai kena khuma laga kobi. Acha, to ena bana laga factory nahole company khan para tu hoile etu use mask nahole moikhan mask bi koi, apni khan kuntu kole mon ase kobi, Eneka laga factory tu hoile Maharashtra la police khan para thurishe koa tu dikhibole pari ase. To apni khan imagine kuri sabi, bahar te tu thik thak saba sabi banai ahibo, hoile bi under te ki thaki ase etu moikhan dikhibole naparibo until and unless moikhan khuli kena nasa tak to. Aru the next ase, Congress khan para tu hoile online campaign ekta launch kurishe koa ase, kuntu hashtag speak up for vaccines for all koina. Yani tahan para tu hoile etia corona la bemar bishi ahi ase, etu karne 45 years para opor khan hi di ase etia tak tu, nahoile front line workers khan nishina etu khan hi. To sob manu ke 18 years para above khan etu vaccine pai dibole karne etu fight kura la tu dikhibole pari ase. Aru next ase, India te unemployment rate tu hoile, yani job nathaki na job loss hoina aha tu hoile 8.6% para etu 11th of April laga hisab te kamti hoise koa la tu. Etu tu hoile Central for Monitoring Indian Economy khan para koa la tu dikhibole pari ase. Aru etu tu hoile ulta urban area te, yani town cities khan te tu 10% ase na koa la tu dikhibo ase. Kila mane town cities te hi etia lockdown nishina bishi restriction thali ase, etu karne koa tu janai di ase. Aru next ase, the Ministry of Civil Aviation khan para tu hoile Thursday din te etu flight khan kuntu 2 ghanta para khata ase, mane 2 ghanta par na kurina 2 ghanta laga under te flight thake khan tu hoile meal tu hoile khana kha laga tu ban kuri dia la tu dikhibo ase. Etu karne apni khan 2 ghanta laga under te flight te para jabole ase koile ghor te para thik thak khai kena apni khan olabole janai di ase. Aru the next ase, Andhra Pradesh laga government khan para bishi bhal kam kura la tu dikhibo ase. Tahan para Monday din te rupees 228.74 crore tu hoile 2,22,990 village aru municipal ward volunteers khan logote selfless aru immaculate service, bishi bhal kam aru tahan nijor nimite nabhabi na society karne kura karne tahan ke etu salute di kena tahan ke in the form of award tahan ke iman poisa tu hoile dishe koa tu dikhibole pari ase. Aru CM YS Jagan Mohan Reddy para koi ase tai bishi proud ase aru tahan ekta society age lui ja laga soldier ase na koa tu dikhibo pari ase. Aru next ase Odisha te Kendrapara district hoina thakia te Sunday din te bacha tu hoile ekta bishi rare eneka twins tu hoile janam hoise koa la tu dikhibo ase. Ekta padi hi ase, ekta cow hi ase, duita etu sisters ase koa ase, mane maiki bacha ase. To ekta cow hi ase, hoile bi tinta hat thaki ase koi, aru duita theng hi ase koa tu dikhibo pari ase. Etia moi apni ke Myanmar laga opor te update tu janai di ase. Moikhan sob manu para hunishe Mizoram te bishi etu Myanmar laga refugee khan tu hoile ahi na ase koina. Hoile bi kiman jun ase, kine ase etu janibole pare nai. Monday din te police laga officials khan para etu report koi di ase ki etu kiman jun Myanmar te ahi na ase, etu majo te at least 14 members tu hoile Myanmar parliament laga etu members khan ase koa tu dikhibo ase. Aru utu bi the National League for Democracy, kuntu Aung San Suu Kyi laga party ase, tate para 14 manu ase koa tu dikhibo ase. Aru aji tak at least 2223 Myanmar laga refugee khan tu hoile Mizoram te thaki ase koi. Tate laga NGOs khan para alag alag manu khan para shelter di ase, tahan ke bhat khilai kena bohibole di ase, bishi khushi ase aru bishi bhal kam bi tahan kuri ase. Tahan para koa ase ki etu 2000 para bishi majo te 80% tu police personnel khan ase ena koa tu dikhibo ase. Aru alag khan tu hoile government laga servants khan, etu teachers khan alag alag te para ase koa tu dikhibole pari ase. Aru yate bishi moto la hunibole pari ase. Etu tu hoile CNN para report kura hisab te ase. Moi apni ke etu la opor te tu koi dishe ki Friday din te 82 manu nishina morai dishe. Bago koina city thakia laga bosti ekta jaga te. Tu utu din te manu muria la tu hoile tahan etu bodies khan tu hoile, muria laga bodies khan bi tahan thamadam phelai dishe koa ase. Aru kunba tu hoile tahan para rakhi kena ase tahan la side te. Tu etu olai lobole bi khandan manu khan ke, muria laga khandan manu khan ke $85, yani tahan la poisa te tu alag ase, Burma laga te, Myanmar laga te, hoile bi US laga dollar te 85 koa ase, Indian rupees te 6000 para bishi. Tahan para hi morai dishe aru etu body lobole tak bi iman poisa di nai, olai lobole dibo ena koishe koa tu dikhibole pari ase. Etu tu hoile Facebook te post ekta Bago University Students Union khan para dia hisab te ase koa tu dikhibole pari ase. Aru etu hi nahoina kunba monk khan para bi jaina hudishe koa ase ki etu jagamba khan tahan ke treatment dibole karne. Hoile bi etu bi tahan ke dia nai, allow kuri dia nai koa tu dikhibole pare. Bishi mon dukh la tu apni ke janai di ase. Moikhan sob manu ghor te hoile bi, church te hoile bi, Myanmar khan karne prarthana kuri dibi de, jaldi peace ani dibole karne. Aru kuntu etu dangor sap khan bia bhabana thaki na innocent manu bishi morai di ase aru dukh di ase. Tahan la mon te Ishwar para choi dibi aru jaldi hi etu peace anibole dibi koina prarthana kuri dibole request kuri ase. To aji moi la khobor iman thaishe, hoile bi jodi apni kiba doubts ase, na hoile ba kiba moike suggestions dibole mon ase, kiba hudibole mon ase koile niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke sham laga bisore log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jabole bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.